Modelnya apa, Pak? Nanti. Modelnya ya kira-kira yang bagus seperti apa? Oke nih kita kasih lah. Kita ada contohnya? Ada dong, ada. Boleh? Nih, boleh. Tuh Pak, ini rancangan baju kita Pak. Nih. Ini. Koran, pakai koran ya Pak. Iya. Ini namanya. Ini cewek pemulung. Bukan. Ini nuansa kaki lima Pak. Turunannya begitu. Orang biasanya kalau udah tua kulitnya turun loh. Saya enggak ya? Oh enggak. Enggak. Men berosot. Ganteng banget pakai jas. Tadi saya kira Ari Wibowo loh. Wow, amazing today right now. Kesini mau ngapain? Wah. Ya ampun, ngerayu dong dikasih duit. Ih, ngomong lagi. Habis berapa biji kaleng biskuit yang diputusin? Oh, kaleng biskuit. Aduh, Li, tahu nggak lo apa ini? Apa tuh? Ini kalung dari New Zealand. Wow. Dari New Zealand. Kalungnya, sini. Oh. Lu bini selebar gini nggak ngeliat apa? Pak, mau minum apa? Mau teh? Tapi tehnya nggak ada yang manis, soalnya manisnya di kamu. Tolong Pak, umurnya berapa? Beliin bawang merah 1 on. Malah disuruh beli bawang. Iya, bagi duit, Pak. Mau ngomong apa tadi? Bapak umurnya berapa? Saya ya baru 52. 52? Iya. Saya 18. Kayak 18? Iya. Ah, situ mah kelebihan. Nggak boleh begitu. Gagal. Pak, coba maju ke situ deh, Pak. Munduran, Pak. Gantengnya kelewatan. Iya. Saya mau bikin baju pengantin. Wah, itu buat sepasang apa satu orang doang tuh? Iya, sepasang masa satu orang. Gua kawin sama siapa dong? Baju pengantin, Pak. Betul. Tanahnya udah siapin. Kok tanah? Buat apaan sih? Dia mau kawin bukan mau mati. Oh. Mau nanya tanah. Modelnya apa, Pak? Nanti. Modelnya ya kira-kira yang bagus seperti apa? Oke nih kita kasih lah. Kita ada contohnya? Ada dong, ada. Boleh? Nih, boleh. Tuh Pak, ini rancangan baju kita Pak. Nih. Ini. Koran, pakai koran ya Pak. Iya. Ini namanya. Ini cewek pemulung. Bukan. Ini nuansa kaki lima Pak. Kena hujan rontok dong. Oh enggak. Hujannya dari mana dulu? Lalu dari depan nggak rontok, Pak. Hujan dari depan. Iya kan? Ah, nih Bapak. Nah, ini ada lagi nih, Pak. Nih. Ini waktu itu pernikahan antara Power Ranger biru dan Power Ranger pink. Merah, ya pink. Nah, akhirnya sekarang udah punya anak, Pak. Oh, siapa? Power bank. Ah, ini Pak. Nah, ini Pak. Baju gaya kepompong. Bapak cukup pakai ini boleh, tinggal depannya kapasin dikit. Pak, itu Pak, jangan dong. Iya. Ini, nah, kalau malam pertama nyingkapnya bagaimana nih? Ini ya malam pertama nggak kayak disingkap. Ah. Ini kayaknya cocok Pak untuk Bapak dan pasangan Bapak. Bagaimana? Bisa kita buat langsung ya? Ya. Seperti ini ya? Kayaknya ini pas nih Pak. Gimana Pak? Rambutnya udah sama nih Pak. Gimana Pak? Rambutnya udah sama. Bapak dengan gaya ini? Oh ada lagi. Ya. Ada lagi. Ada lagi gaya pengantin yang ini Pak satu. Ye pengantin, ayo masuk. Nih Pak. Ini pengantin yang ini. Bukan. Baik. Ya. Dia jangan. Mimin takut. Maju lagi sini. Sini. Min sini Min. Min. Ini adalah model pengantin yang paling rekomen, ya. Pak. Wah, kumisnya sama gua, Wok. Wah, coba lu mandi ya, ketek lu bau banget. Iya, bau banget. Sit. Oke. Oh, sini pinggir. Jainab, Jainab. Nih. Oh, ini perempuannya ya? Ini ceweknya. Ya, pojok, pojok. Nah, dah turun. Ya. Nah. Ini mukanya merah, alergi udang. Enggak. Permisi he, permisi he. Ini? Permisi he, apakah he bener he ini rumah Opi Kumis he? Iya. Bisa saya berbicara dengan Opi Kumis he? Muka lu kurap. Jenggot. Oh, jenggot. Ganti kulit. Oh. Apakah di sini rumah Opi Kumis he? Iya, saya, nah, Pak. Ini orangnya. Bapak, yang mana? Saya. Opi Kumis he? Iya. Saya kira Adipati Dolken loh. Siapa sih? Di sini. Adipati Dolken nggak tahu. Ini bukan Adipati Dolken. Ini siapa? Adipati Token. Yang kalau mati. Iya. Bapak dari mana, Pak? Coba saya lihat sebentar. Saya mau nyamain sama yang di foto dulu nih. Iya. Coba madep ke depan. Lidahnya agak keluar. Nah, iya saya percaya. Benar sekali ini. Ini tuh. Gambar anjing. Ya, percaya saya. Ya. Ini saya percaya. Nah, perkenalkan, he. Samain meherder. Suruh melet. Nama saya Kimaukan. Oh. Saya 5 bersaudara. Sama siapa? Kakak saya yang pertama Sarukan. Sarul. Yang kedua Amir Khan. Amir Khan. Yang ketiga Salman Khan. Salman Khan. Ini kakak saya yang keempatnya suka rebaan. Siapa? Geletakan. Saya Kimaukan. Geletakan. Kemarin mau ngapain dia, he? Dia mau pesan baju pengantin. Berarti konveksi Anda terkenal ya? Wow. Anda mau nikah? Ya. Sama apa? Sama monyet. Mau nikah. Ya. Kamu datang nggak dikasih minum, bininya mana sih? Bini saya. Ini karena istrinya takut, bagaimana kalau ininya kita simpen dulu. Ya. Ondel-ondelnya ya. Ondel-ondel, bini saya takut. Agak trauma dulu dia. Ya. Pernah disengkat sama... Berarti ondel-ondel suruh pulang dulu nih? Iya, suruh belakang dulu deh. Ya, anak tuan rumahnya suruh pulang dong. Dulu ya. Yuk, silakan dulu, taruh di... Ya. Ini budaya Betawi nih, harus kita hormatin luar biasa nih. Ini dalamnya orang. Hah? Dalamnya. Tapi hati-hati jangan sering-sering suka di pinggir jalan ya, ngamen ya. Min, ada tamu dari India, Min. Bikinin saya minum, saya jauh nih dari Bollywood. Oh, minum ya? Bikinin minum dong. Hai, Pak. Saya mau minum. Oh, mau minum sebentar ya. Dari mana, Pak? Istrinya mana, Pak? Saya, maaf. Nih. Anda istrinya? Iya. Pintar sekali Anda mencari istri. Kenapa tuh, Pak, kalau boleh tahu? Di negara saya cuma orang kaya yang punya sapi loh. Iya, aneh kok tadi nengok. Komeng mana, Komeng? Hah? Komeng mana? Siapa yang tiga nggak ada. Jangan lu sebut. Saya nyari Komeng, dia harus mengurusi sanggar saya. Ini mohon maaf, hebat orang Indonesia ya. Kenapa? Kalau di India orang miara sapi sampai tua, di sini miara sampai tua. Kakak, Jeng ada apa? Kita arisan ikan lele kapan tuh? Nggak ada, Pak. Saya tuh mencari Komeng asisten saya. Jadi Anda siapa? Anda siapa? Saya pemilik sanggar terkenal. Ah, nggak percaya. Ah, nggak percaya. Saya nggak percaya. Percaya. Situ ngomong saya nggak percaya. Harus percaya, Pak. Tapi sebentar, Pak. Jangan begitu. Bapak emosinya berlebihan, Pak. Dia sampai ya apa gua? Kenapa belum makan ya? Kenapa? Ada gua. Makanya. Kalau orang Indonesia kalau gambar pedih. Aduh. Kenapa? Gue udah bersyukur segmen 3 gak ada komeng lu beneran dah. Aduh. Lu mainnya keroyokan lu. Emang itu siapa sih? Hah? Itu siapa? Main lu Ini keroyokan Orang lu. India. Oh, orang India. Iya. Pak Kimau, ini dia jago nari loh.